খোঁজে তোর চোখে, বোবা কথাগুলো আজ ঠোঁটে, তোর হাতে রেখে হাত পা বাড়ায়। ঠিকই ভাবে গল্প তোর দু চোখে রেখে চোখ, ঠিকই ভাবে গল্প তোর দু চোখে রেখে চোখ। এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প। বারে বারে ফিরে যাচ্ছি তাই, তোকে ছাড়া কোনো রাস্তা নাই। তোর আবদারে খুনসুটি 12 মাস, একসাথে দেব অঞ্জলি, শাড়ি ছুঁয়ে যাবে পাঞ্জাবি, মেঘ রোদ্দুর হয়ে যাবে নাজেহাল। শুরু এভাবে প্রেম সফর, সাক্ষী থাকুক এই শহর। শুরু এভাবে প্রেম সফর, সাথী থাকুক এ শহর। এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প, এই মরশুমে শুধু তো আমার গল্প। क्या ये लिखा था कहीं कि तुमसे हम मिलेंगे यूं कभी, कब ये हुआ मेरा नसीब के आओगे तुम मेरे करीब। इजाजत तेरी जो मिले, मैं हो जाऊंगा बस तेरा, हिफाजत तेरी मैं करूं, इनायत तेरी हो सदा। आंखें बंद करते ही जो चेहरा नजर आए वो तुम हो।
करीब हूँ खड़ा, दिल मेरा माने ना, खुश नसीब हूँ बड़ा। ঘোষ 3রা মার্চ 2023 সদিচ্ছায় স্বয়মা বোসকে আইনত স্ত্রী হিসেবে গ্রহণ করিলাম। সরস্বতী ঘোষকে আমার লিগ্যাল হাজবেন্ড হিসেবে গ্রহণ করলাম। बेकरार है ये दिल, जाने क्यों जानो ना, एतबार है ये जो तुझ पे यूं मैं कुर्बान। इंतजार था तेरा, इंतजार था तेरा, इंतजार था। तेरे बिना चैन कहाँ, दिल की कहे ये धुन, तेरे सिवा कौन मेरा, जब से मिला मुझको तू, जब से हुआ हूँ पूरा मैं, बस तेरा ही था इंतजार। बेकरार है ये दिल, जाने क्यों जानू ना, एतबार है ये जो तुझ पे यूं मैं कुर्बान। इंतजार था तेरा, इंतजार था तेरा, इंतजार था। कहते हैं हर एक दिल में छुपा कहीं प्यार है, बस पहचाने जो कोई, ना जाने किस पल कहाँ कैसे खोता करार है, नैना लगे जाए जो कहीं, नजदीकियां का पता है दूरियां दे गई, मिले मुझे पर मैनू जाने या नहीं, मिले मुझे पर मेरी सुने या नहीं, मिले मुझे पर मैनू जाने या नहीं, जिन्हें जड़िया तुझे फिर ते मैं भूले या सभी, देर से ही तो सही, हाँ, दिल को किसी पे है यकीन, छूटे ना अब ये लागी, छूटे ना अब ये लागी, छूटे ना तू बस जा मुझे मेरा
the happiest day Of you. and of my life. Of my life. I'm so glad that I could spend I could spend this with all of you, who I consider my family as well. Okay, thank you. Life has been beautiful for the past 1 year with him. It was beautiful before also, but I think it's better with him. And to you, may we never fall short of stories to share with each other. And may we be happy together always. Thank you. Cheers to this amazing couple. Cheers. So I know him since 2006. We went to the same school here, Jadavpur. Then we again met US Gallo, and we had a huge, long journey. And somehow I can't imagine we are here, and I'm really happy for him. In 2 years, he taught me many things. I think I could never imagine a friend who can teach me Bengali that fluent that I'm standing here right now and talking to you all in Bengali. He's been there in my ups and downs. He has seen me in worst state, and we have grown in each state together. So he'll be in my life forever. Yes. Congratulations to Saraswati and Swat. You got the best person, I would say. If you have any complaints, any regrets, feel free to call me. don't hesitate at all. Europe, from US, from Brazil. People came to your wedding, which is a testimony of how wonderful you are as a person, and how how much people can love you. Like, you are an amazing person, and she's a keeper. I hope you guys make lots of nice moments, and congratulations. 9 years ago in Bowling Green, Ohio. Yeah, you better mention that. You better mention that. Yeah. Zip code? Yeah. 4340. 4342. Good days in Bowling Green. You helped me a lot with the classes. We became friends. We then worked together too, which was dangerous. Many good lunches together, many good rides. Then the friendship continued. You were there for us when we needed the most. You came to Brazil for our wedding. Yep. You danced to Brazilian music and Indian music in Brazil. Yes. And I'm here today to celebrate your wedding, and I love you both. I'm very happy. Thank you. Thank you. Thank you. Congratulations. Thank you. I know him since 2012. Somalayana, we went to the same high school, and he went to university with Somalia. That's how we met. I met him in person in 2014. And the only thing I remember is him aggressively playing table tennis, wearing shorts and arguing with people. So he had a different opinion of me, I had a different opinion of him. Now I get less of the aggressive side. I'm happy about it. I continue to learn new skills from him. He continues to do strange things for me. So hopefully I'll continue to get that. Cheers. Thank you. Thank you. Thank you. This kind of a bond we had for the last. And we all know, right, what kind of a person he is. He's a gem of a person, and we're really glad that we have him in our life. And +1, she's also a very nice person, and I'm really lucky to have my friend with her, because she fulfills all the blanks which he has. And cheers to them. Thank you. Yeah. When I first met Shorashid, it was through Shomalo. Yeah. I thought he was a weird kid. Not gonna lie, I thought he was weird. I thought he was naive. Still. Because his heart is so pure. Like, he'll go out of his way and go to the end of the world to do you a favor. Like, put all his effort, time, energy, love in for all of his friends. So I always knew he was a great friend. A little bit naive, and I was worried, I don't know who's taking advantage of him, who's hurting him, who's doing him wrong, because he only has good in his heart.
when finally, like one day he called me and he was like, I think I'm in love. And when he said that, and he was like, I don't know, I can't explain it. I'm just in love. Like, I knew that it has to be the most wonderful, beautiful, lovely, somebody as wonderful as him, somebody as kind as him, somebody as sweet and as big of a heart as him. And I was so happy. You're very kind. I was so happy that he finally found someone to match his heart, you know? And I am so happy for these two. I love you guys. We've known each other for 9 years, yeah. So, like, when we moved back to India from the US, he's going to be the person I'll miss the most. That was the least of my expectation, but that turned out to be true. So, like Veera said, I completely agree with that. That you know, I was also a bit apprehensive of who he is going to choose as a partner. Mostly because he has such a large circle of close-knit friends. So someone who fits into the group has to be someone who can accommodate, you know, this wide variety of personalities. And he couldn't have found anyone better. Thank you. Very kind-hearted, big person only. I'll keep it short, but it was amazing. Like, I have known him for almost 10 years now, and it's been good. I love him. And I love him. Yeah. So wish you both very good times ahead. Congratulations. Thanks. Thank you. My first impression was like, oh my god, he looks very aggressive. Because he was rushing towards everything and all this stuff. But when I know him so much, he was like, he's very kid at heart. He, as everyone was saying, he's not innocent or naive, but he's just like that. He's just kid at heart. So he was never treated other than as a family for me. He's more like my own family. So every single time, whenever he's at home, it's almost like I have my own brother sitting at the home, fighting with me all the time and everything. The bond we share is really different. We fight a lot. But no one even imagine how much we fight. But end of the day, we'll be like, we can't we'll not stop talking to each other. I love this guy so much, and I'm so happy that he found his lobster. I'm as Somnath was saying, all the gaps, all the wideness. I'm so happy that you are going to fill for him. Congratulations. Happy, almost 10 years knowing you. Knowing you always helped. As all of you said, always helped every single one of us when we needed. So happy for you guys. Really happy. Thank you. Thank you for making this effort. Oh, yeah. Come here. This is almost 10 years now. More than this 10. has been a very happy journey with him. Like, my wife was in Bowling Green, and every 2 weeks I used to go there, and it was a very fun weekend with all the guys, especially with Sarasij and then his buddy Nitish. But he's a very nice person. I hope you two make great memories together over the life, and all the best. Thank you. Thank you. I mean, he's one of the most helpful, most charming, and very nice human, I must say. And I never thought that I would be able to drive, but he taught me to drive. That was very important. So it took a long time. Yes, and I still remember that whatever I cooked, he used to enjoy, and he liked to eat whatever I cooked, and we had a great time together. Right? We watched tennis together. Yeah. And like. ওর সাথে আমার পরিচয় 13 বছর আগে, because he is my husband's friend, but now he is like my brother. Okay, so life এ যতই ups and downs, নানা situation হয়েছে, I like আমরা সব কিছু ডিসকাস করেছি, and he used to like guided me like my brother, and so thank you. You are the keeper, and you got the best one. Thank you. So congrats. And thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. ভালো থাকো। Thank you. Thank you. Thank you.
Shoroshij is my husband Ognivo's friend, and I also got to know him because of Ognivo. And Shoyoma, she has become my little sister. Yeah. And I congratulate both of you. Thank you. I wish you all the love and happiness. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. So we started talking over video call. It was COVID, and I think we've spent nights and nights laughing, talking about all their stories and all their journeys together. And through that process, I came to know this guy who's a gem of a person. And after that, we got married. He was there for our wedding, and I have really seen this guy grow when he wanted to choose a life partner. I've seen his growth through all the phases, and I'm so happy that he found Shoyoma, who's like a perfect amalgamation of all the things that he ever wished in a life partner. He is my bitching sister, as I call him. I can call him and I can bitch about anybody under the sun, and he will bitch with me. So that's what Shoroshij is to me, and to a lifetime of happiness. Thank you. Thank you. And love you. Start from like when I first started talking with her. So she's doing a PhD in geology. The first question I asked. Is geology a science? Yeah, no. Its first question is geology a science, or is it a part of a geography? I mean, hearing that question, anybody would have been turned off. But no, she wasn't. I don't know. She gave me a chance, I guess. Because no, I wasn't turned on then. I took time. I think after talking to her, like I fell in love. I think I told so many people that I'm in love after so many years. When I first met her, like on 9th of December, right? In Dhanbad station. It was magical, to be honest. It was magical. Like I don't want to be like Bollywoody sound. I don't want to sound Bollywoody, but it felt like I was getting down off the train. She was standing. I'm not even kidding. Like she was standing. Yeah. Since then, I think we have shared a lot. I'm glad that you said yes. I'm glad that you said yes, and as everybody said, that you probably feel whatever void I have. So thank you for that. Probably. Yeah. I don't know how much void I have. मन के सर महके रेशम रेशम लागे रे दिल चंपई चंपई बांधे सिंदूरी से धागे रे सुनो कनमनी शहनाई सी बाजे रे सावली सावली तेरी आँख में बांधनी से ख्वाब रे खनक खनक गई हंसी हंसी तेरी कनक कनक धरा हुई अभी अभी नीला पवन मुखम तेरी सदा गणम अवण के सर महके रेशम रेशम लागे रे दिल चंपई चंपई बांधे सिंदूरी से धागे रे
মাসে পরান ঘাসে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে উথালি পাথালি মনে আলতা কোণে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে আশ্বিন ফাগুন মাসে পরান ঘাসে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে উথালি পাথালি মনে আলতা কোণে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে এই হো পিয়ালি রে এই হো দুলালি রে এই হো পিয়ালি রে এই হো দুলালি রে আশ্বিন ফাগুন মাসে পরান ঘাসে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে উথালি পাথালি মনে আলতা কোণে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে ইনি বিনি টাপাটিনি টানা টুনি টাসা সাহেব বাবুর বউ এসে দেখতে ভারী খাসা ধুলো কুটি গৌরী হেন ঝি তোর কপালে বুড়া বর করবো আমি কি নকশা কাটা পানের বাটা মুখ ঢেকেছে সুখ সায়রের কোণে ওপার কাটা চন্দন বাটা সুহাগ রাতের পেশাদ সবার জন্যে ইনি বিনি টাপাটিনি টানা টুনি টাসা সাহেব বাবুর বউ এসে দেখতে ভারী খাসা ধুলো কুটি গৌরী হেন ঝি তোর কপালে বুড়া বর করবো আমি কি আশ্বিন ফাগুন মাসে পরান ঘাসে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে উথালি পাথালি মনে আলতা কোণে নতুন বিয়ের ফুল ফুটিছে ঢাকাই শাখা নৌকো আঁকা গাঙের জলে ভাসে ঘুঘু শৈল পালকি চড়ে নদীর ছড়ে ডাগর চোখের মিষ্টি নগর কইল ইনি বিনি টাপাটিনি টানা টুনি টাসা সাহেব বাবুর বউ এসে দেখতে ভারী খাসা ধুলো কুটি গৌরী হেন ঝি তোর কপালে বুড়া বর করবো আমি কি নতুন বিয়ের ফুল নতুন ঝিঙে ফুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা নতুন বিয়ের ফুল নতুন কানের দুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা নতুন বিয়ের ফুল নতুন কানের দুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা ইনি বিনি টাপাটিনি টানা টুনি টাসা সাহেব বাবুর বউ এসে দেখতে ভারী খাসা ধুলো কুটি গৌরী হেন ঝি তোর কপালে বুড়া বর করবো আমি কি নতুন বিয়ের ফুল নতুন ঝিঙে ফুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা নতুন বিয়ের ফুল নতুন কানের দুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা নতুন বিয়ের ফুল নতুন ঝিঙে ফুল বাঁধলো সখী চুল বিবিয়ানা আলতো খেয়ালি বৃষ্টি কাজলে লজ্জা মাখানো মেঘলা আঁচলে কথা দেওয়া ছিল সন্ধে নুপুরে ছুঁয়ে দিলে আমায় সোহাগী আদরে মন রে বলি শুন তুই ছাড়া কে আপন মন রে যাস না ছেড়ে মিথ্যে বাহানায় মন রে কাছে আকাশ খোলা জানালায়
রে ফিরিস উড়ালি হাওয়ায় মন রে তোর মনের হদিস খোঁজা বড় দায় তোর জন্য যত্নে সাজাই প্রেমেরই আটচালা মন রে তুই খাম খেয়ালি ঘরে ফিরে আয় ও মন রে কোথায় মনের মানুষ পাওয়া যায় তাকে মনের ঘরে আগুন দিয়ে রাখিস পাড়ায় মন রে বলি শোন তুই ছাড়া কে আপন মন রে যাস না ছেড়ে মিথ্যে বাহানায় মন রে কাছে আয় আকাশ খোলা জানালায় তোর বুকে মাথা রাখি নরম জোছনা আলতো খেয়ালি বৃষ্টি কাজলে লজ্জা মাখানো মেঘলা আঁচলে কথা দেওয়া ছিল সন্ধে দুপুরে ছুঁয়ে দিলে আমায় সোহাগে আদরে মন রে বলি শোন তুই ছাড়া কে আপন মন রে যাস না ছেড়ে মিথ্যে বাহানায় মন রে কাছে আয় আকাশ খোলা জানালায় তোর বুকে মাথা রাখি নরম জোছনা आज सजया है वे सारा शहर आज हो गई आवे रब दी महर हाय सजया है वे सारा शहर आज हो गई आवे रब दी महर अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तू सजना वे अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तू सजना वे खुशियां दा चढ़िया अज वेला वे सारे ने नचना सारे ने गाना वे खुशियां दा चढ़िया अज वेला वे सारे ने नचना सारे ने गाना वे सखियां ने सजना है मैं भी सवरना है अज दिन चढ़िया तेरे नाम दावे सखियां ने सजना है मैं भी सवरना है अज दिन चढ़िया तेरे नाम दावे दिल नहीं लगता है वे आके तू ले जावे मैं तेरे इंतजार च तक दिया राह अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तू सजना वे अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तू सजना वे खुशियां दा चढ़िया अज वेला वे
चढ़िया अज वेला वे सारे आने नचना सारे आने गाना वे खुशियां दा चढ़िया अज वेला वे सारे आने नचना सारे आने गाना वे बीते सारे मौसम बाबुल तेरे घर में अब चले पाओ मेरे पिया के शहर में बीते सारे मौसम बाबुल तेरे घर में अब चले पाओ मेरे पिया के शहर में हो तूने विदाइयां कैसे लिखी मर जानिया कैसे बताए और रब्बा सही नहीं हो जानिया मधानिया हाय मेरे बाबला तेरिया मिठिया यादा मेरे पीछे पीछे आनिया हाय मेरे बाबला मेरिया हुणे गुड्डिया कोल तेरे रह जानिया जदिदं हृदयं तव तदिदं हृदयं मम जदस्तु हृदयं तव तदस्तु हृदयं मम जदिदं हृदयं तव तदिदं हृदयं मम जदस्तु हृदयं तव तदस्तु हृदयं मम লাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকিতা জাগে না চায় হৃদয় তোর সাড়া লাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকিতা জাগে না চায় হৃদয় তোর সাড়া रंग में शायद दिन रात ए दू चोखेर दरियाते के
জাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকি তাও জাগে না চাই হৃদয় তোর সারা ছুঁয়ে দিলে মন বিনা বেজে ওঠে যে দে ভিজিয়ে শুধু যেন আখি না ভেজে জানি না কিভাবে তোকে বলিয়ে আমি কত রাগি থেকে যাবে হইবে নামি মরমি আমন মানে না এখন কেন সে বাবরা রং মেশায় দিন রাতে এ দু চোখেরি দরিয়াতে কে আর তুই ছাড়া লাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকি তাও জাগে না চাই হৃদয় তোর সারা রং মেশায় দিন রাতে এ দু চোখের দরিয়াতে কে আর তুই ছাড়া লাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকি তাও জাগে না চাই হৃদয় তোর সারা ছুঁয়ে দিলে মন বিনা বেজে ওঠে যে দে ভিজিয়ে শুধু যেন আখি না ভেজে জানি না কিভাবে তোকে বলিয়ে আমি কত রাগি থেকে যাবে হইবে নামি মরমি আমন মানে না এখন কেন সে বাবরা রং মেশায় দিন রাতে এ দু চোখেরি দরিয়াতে কে আর তুই ছাড়া লাগে না আজ জিয়া তুই ছাড়া ডাকি তাও জাগে না চাই হৃদয় তোর সারা আমরা মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান ঘুমাবো কে তো কি সুবাস শয়নে চাঁদের কিরণে করিব স্নান ঘুমাবো কে তো কি সুবাস শয়নে চাঁদের কিরণে করিব স্নান মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান আমরা মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান কবিতা করিবে আমাকে বিজন প্রেম করিবে স্বপ্ন সৃজন কবিতা করিবে আমাকে বিজন প্রেম করিবে স্বপ্ন সৃজন স্বর্গের করি হবে সহচরী দেবতা করিবে হৃদয় দান মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান আমরা মলয় বাতাসে ভেসে যাব শুধু কুসুমের মধু করিব পান
তাকে অল্প হলেও সত্যি চাইছে মন ডাকছে অকারণ বলে আরেকটি বার শুন সে শুনেও আর না করলে সারা মুখ ফেরায় না মন সব থেকে যায় ঠোঁটে খালি ফোটে না কথার খই ও বুকে ফের মাথা রাখা হলে বারণ তাই সই অনুতাপ মন খারাপ জমাছে জীবন মুখ ফেরায় না মন চোখে হারায় সারাক্ষণ তাকে অল্প হলেও সত্যি চাইছে মন ডাকছে অকারণ বলে আরেকটি বার শোন সে শুনেও আর না করলে সারা ফেরায় না মন ভরসা চায় অসময়ে আবারও হাত ধরে পাশে হাঁটা কি সম্ভব নয় পিছু টান দেয় জানান কে পরার কে আপন মুখ ফেরায় না মন চোখে হারায় সারাক্ষণ তাকে অল্প হলেও সত্যি চাইছে মন लुक छुप ना जाओ जी मुझे दर्स दिखाओ जी आज क्यों तरसाते हो जरा शक्ल दिखाओ जी तेरी शरारत सब जानू मैं चौधरी दिल का खेल है पंगा सीधा कह रही मेरे दिल में बस गए हो तुम ही तुम चंदा और मैं चांदनी दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 हो मेरे दिल में बस गए हो तुम ही तुम चंदा और मैं चांदनी दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 केसरिया पालम वाता ईद कराओ ओ केसरिया पालम वाता दुख ना जाओ छुप ना जाओ खेला दा डोले रे जिया चढ़ा ऐसा तेरा चाव हो तुझसे बसा है ये जो दिल वाला गाँव इस कदर हुआ है यारा तुझसे लगा तेरी शरारत सब जानू मैं चौधरी दिल का खेला है पंगा सीधा कह रही मेरे दिल में बस गए हो तुम ही तुम चंदा और मैं चांदनी दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 हो मेरे दिल में बस गए हो तुम ही तुम चंदा और मैं चांदनी दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 झूम
वाला जादू चढ़ा है, होश तुझे देख उड़ा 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 है। बिन तेरे जीना यारा फीका फीका है, इश्क वाला मंत्र सीखा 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 है। तेरी शरारत सब जानू मैं चौधरी, दिल का खेला है पंगा सीधा कह रही। मेरे दिल में बस गए हो तुम्ही, तुम चंदा और मैं चांदनी, दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 झूम। मेरे दिल में बस गए हो तुम्ही, तुम चंदा और मैं चांदनी, दामन में बांध के ये खुशी अरे झूम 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 झूम। रंग सारी गुलाबी चुनरिया रे, रंग सारी गुलाबी चुनरिया।